Salut tout le monde, donc très heureux d'être parmi vous pour partager ensemble une très belle émission. Nou kay palé di lavi an tan lontan, épi nou kay mété ti kréyòl nou an avan, piske sé an lang ki trè agréyab, ke nou enmen anpil, ki ta nou. Donk nou kay éséyé tjenn li, piske aktyèlman kréyòl-la nou ka twouvé'y dan lansèyman, dan lékòl. Donk mwen trè kontan jòdi-a, mwen vrèman kontan. Mwen an trè bòn konpani, kon zòt ka konstaté. Mwen épi an bèl madanm, mwen fini fè dé bon konpliman, yo ka kriyé Christa. Alò, Christa, Bonsoir, Claude. Bienvenue, en tout cas, dans cette belle émission. Merci pour ton honneur que tu m'as fait. Voilà. Honneur et plaisir partagé. Bien. Alò, Christa, si ou té pou prézanté kò'w ba tout sa ki ka gadé nou, bèl ti émisyon-tala, piske nou pati pou nou palé di lavi an tan lontan, piske nou sav ke ou sé an bibliyotèk, ou konnèt anlo bagay pa rapò a... Non, mé si ou palé épòk, pa siré épòk mwen, s'il te plaît. Pa wouzé mwen épi myèl. Alò, pa rapò a jénérasyon, mwen ka palé, pa rapò a jénérasyon, wi, tout à fait. Ni anlo bagay pou di. Wi, ni anlo bagay ou kay di nou osi. Wi, mwen ka di zòt an bagay, sèten moun ki lévé dirèkteman an Matinik, an Gwadloup, pa konnèt sèten bagay. Wi. Mé mwen, mwen lévé an Frans. Dakò. Mwen ka di zòt sa déja douvan, mwen konnèt anlo moun, é mwen ka salyé Jean-François, tèknisyen nou, wi, é osi animatè, ke mwen konnèt osi dépi lontan. Adan konésans nou, adan koutim nou, épi tout dyalòg nou tradisyonèl. Sèten moun ka fè an ti jan, tu vois, karakolé, a, mwen pa konnèt sa, ou pa konnèt sa, mé fò aprann, fò alé chèché bagay-la an sous-la, an péyi-a. Tout à fait. Paske dòt moun senpatizan, yo ka konprann sa mwen ka di, yo ka pati kay nou, yo konnèt tout ti twou, tout ti chous a biten, nou, nou pa konnèt. Alò, Christa, piske ou ja lansé sijé-a ki trè entérésan, ma foi, wi, èske ou ka twouvé ni an gran chanjman, an gran diférans, mwen ka pansé ke wi, sèl ou ki pé di nou, lavi an tan lontan é lavi an tan jòdi-a. Sé vré ke jòdi-a, tout ti manmay, pa ègzanp, mwen ka pran sijé-tala, tout ti manmay, tout moun, jenn ti manmay, menm lékòl, adolésan, ni pòtab. Wi. An tan lontan, dan lé zanné 50, wi, an tan lontan, nou pé ké ay trè lwen, ki mannyè moun té ka fè pou té kominiké? A, sa, mi an gwo zafè. É mwen ka pansé ou ké rijwenn mwen anlè sijé-tala, paske lè ou té ka trennen tibren anlè chimen-an, ou poko sòti rivé, manman'w ka di'w, sa ou té ka fè tèl koté, poutan pa té ni pòtab, pa té ni ayen. Wi. Poukwa? Paske sé bouch é zòrèy. Yo té ka kriyé le bouche à l'oreille. Wi. Hen? Wi. Alò donk, vou, si sé papa'w Claude ki pasé, ki vwè mwen, i kay di lanmè mwen sa. É si sé manman mwen ki vwè'w, i kay di manman'w sa. Dakò. Vwala. Dakò. Donk, pa té ni pòtab, mé té ni an suivi du quartier. Suivi kattyé-a. Si sé papa, admettons un exemple, Jean-François koté nou, mé si sé papa Jean-François wè nou, i ja jwenn papa nou, i ka di, ou sav, mwen wè sé ti zigou-a anba la, é tou, yo la ka jwé. Donk, lè ou rivé akay manman'w é papa'w, yo ja okouran di tout sa, tout bagay. Vwala. Alò, piske ou ka palé mwen di sa, an tan lontan, lè man ka tann lé granparan té ka palé, yo té ka di'w, lè ou pasé douvan kay an moun, si ou pa di bonjou, ou fè le malè di pa di bonjou, ou ni an volé asiré. Menm si sé pa lé paran'w ki té ka ba'w volé-a, mé douvan kay moun-nan ou té ka pasé a, ou pa di bonjou, yo pé jik ba'w an volé. É aktyèlman, moun pa ka menm di moun bonjou. Ça, c'est un fait. Wi. J'appelle ça l'honneur et respect. L'honneur et respect. Ou dwé misyé entèl lonè é rèspé. Misyé entèl pa kanmarad ou. Lè ou ka pasé ou wè misyé entèl, ou ka di bonjou misyé entèl. Bonjou madanm entèl. É ou ka pansé tradisyon-an nou ka pèd li oubyen sé lévolisyon de lavi? Nou ka pèd li. Lè nou pwogrésé, nou ka régrésé. Poutji? Paske nou oubliyé ti il nou an. Nou oubliyé, nou oubliyé chous, nou oubliyé konsantré-a, nou oubliyé panasé-a nou viv adan la, tu vois. Nou oubliyé mannyè nou té ka aji. Non, non. Exactement. Alò, lavi an tan lontan, sé vré ke tout moun té ka prété men fòt, tout moun té ka édé tout moun, ne serait-ce que lè ou bizwen fè kay ou, ni an tòl ki abimé, ou bizwen chanjé, vwazen ka vini édé'w. É aktyèlman, sé chacun pour soi, Dieu pour la compagnie. Kisa ou ka pansé ki ka fè sa? Ki fè moun pa ka édé moun, moun pa ka menm gadé moun? Nou kay risoulinyé sa ou di a. An tan lontan, tout moun, sé té an lanmen ka lavé an lòt. Sé té koudmen yo ka kriyé sa. Nou ka alé kay misyé Claude, nou ka alé kay Jean-François, nou ka alé kay Christiane, tout moun. Tala ka chayé brik, tala ka bat siman, tala ka fè tounen mòtyé. Mé mentnan, sé chacun pour soi. Poukwa? Paskè misyé ka konprann li pli wo ki vou, li ka konprann ou pli piti ki li, mé sé pa sa. An ka viré di, mwen lansé mésaj-tala, sé pa diskriminasyon ki tini, sé pa paskè mwen, mwen ni tibwen plis ou ka édé mwen, é Claude ni mwens ou pa ka édé'y. Non. Fò renmen Claude otan kè ou renmen vou, timoun a'w, manman'w, papa'w. Vwala. Alò, sé vré kè mwen ka santi kè ou vini byen désidé, sa ka fè mwen vrèman plézi, piskè désidé épi révòlté, paskè ou ni an bagay pou patajé épi nou. Pa révòlté, mé konvenki, byen konvenki, wi, vwala. Dakò. Alò, ni an kèsyon kè mwen pa pozé'w. Wi. Èskè ou pé prézanté kò'w, di nou ou sé moun ki koté ègzaktèman? Ou sé moun Lézantiy, nou ka pansé wi, mé ou sé moun ki koté ègzaktèman? Si je puis me permettre de te dire, les Antilles, c'est vaste. Wi. Nou, nou ka fè pati des Îles sous le Vent, Martinique, Guadeloupe, wi, et tout ça. Nou pli pré Bahamas, les îles Caïmans et de Miami et toute la Floride et tout. Wi, wi. Bon, moi, dans mon genre, tu me dis de me présenter, je suis une ethnie multiple. Dakò. Mwen sé an etni miltip. Déja, orijin mwen, granmanman mwen, aryè granmanman mwen, sé moun ki sòti an Itali, yo pasé pa Lalzas, épi yo pasé pa Bretagne, yo pati an Gwadloup, é apré yo viré émigré an Matinik. Dakò. Vwala. Alò, mwen, mwen ka di'w, mwen ni an sèl pyé, mwen ni an sèl zyé. Pou konprann sa mwen ka di'w la. Wi, toutafè, toutafè. Vwala. Donk, mwen ni dé koté gòch, mwen ni dé koté dwèt. Wi. Mwen sé Matinikèz é Gwadloupéyèn an menm tan. Dakò. É Italyèn osi, dorijin. Dakò. Vwala. Alò, pou prézanté kò mwen, mwen travay a Lédikasyon nasyonal. Mwen té rèskonsab dan dépatman yo ka kriyé gestion d'éducation professionnelle. Dakò. Ja ni 11 an mwen an ritrèt, mé mwen ka kontinyé prodigé, mwen ka kontinyé ba moun konsèy, édé yo pou yo avansé dans leur activité professionnelle, dakò, la vie active. Alò, donk, le pseudo Christa, sé paskè mwen fè animatris radyo épi Tropic FM a lépòk, piskè ou ka palé mwen dè tan lontan. Wi. An 1980, nou té ka fè radyo nèg mawon poutji, nou té anwo au 300 et quelques de la rue des Pyrénées. Wi. Nou té ka séré paskè yo té ka kriyé lapolis ba nou. Ah bon? Wi, yo té ka kriyé lapolis, paskè lapolis, Léta poko té adan zafè band FM é tou, dakò, alò nou té ka fè radyo pirat. Dakò. É apré, nou vini ni an studio légal, avenue Belvédère, au Lilas, pré Saint-Gervais. Avèk misyé Montout, Légitimus, wi, épi Arsène, tout sé moun-tala, radyo Dòm, radyo Mango et tout, épi Nougouma Chéri, épi beaucoup de personnes que je n'oublie pas. Misyé Larcher, ou ka wè ki dirèktè KMT Matinik, sé li ki té jounalis osi a Belvédère. Voilà. Dakò. Wè. Alò, sé dé bon souvenir, sa. Oui, c'est des bons souvenirs et des choses vécues et qui apportent de l'eau au moulin. Dakò. Bon, sa ka mété des cordes à mon arc et tout cela. Alors, si je puis dire, an tan lontan nou ka palé, mwen sé an ti Michel Morin, mé an fanm. Yo ka kriyé sa an fanm djòk kay nou. Ah, djòk potomitan menm. Dakò. Ah wi. Alò, ni dé kèsyon mwen té ka anvi pozé'w, mwen ka rimèsyé'w di réponn déja a ti trèt-la mwen té lé soulinyé a. Ni dé kèsyon mwen té ka anvi pozé'w. Sé vré ke dans les années, mwen ka di les années 50, pou pa alé two lwen, yo té ka di'w konsa ke Ozantiy, fo pa ou, lè ou déwò lannuit, fo pa ou ka antré two ta kay ou, piske à partir d'un certain lè, minui, sé lè dòlis déwò. Sé an kèsyon ki ka vini mwen konsa. Èske sé... Eskizé mwen di wi. Èske sé, padon, èske sé bagay ou konnèt, èske sé bagay ou tann palé, èske ou pé touché nou dé mo pa rapò a sa? Mes chers téléspectateurs et téléspectatrices, eskizé mwen di zòt sa. Mwen sèten ni granmoun ka kouté mwen, é mwen sèten ni granmoun ki ni an entèlijans é an klèvwayans. Egzaktèman, mwen té ké anvi an moun di mwen kisa yo ka kriyé dòlis menm. A, mwen pa sav, moun toujou palé di sa. Wi, yo toujou palé di sa, mé èskè yo menm ja wè an dòlis? A, mwen pa sav. Hen? Mwen, mwen pa konnèt dòlis déja. Moun té ka di sa, yo ka di konsa, yo ka antré an chanm a moun pou yo fè biten épi moun. Mé di mwen egzaktèman sa. Mé biten, sé kisa? Ében, c'était pour avoir des rapports dits secrets avec certaines personnes, mé pito fanm. Dakò. Vwala. Pito fanm. É à ce qui paraît, menm si mari-a té la, dapré lé grann pèsonn, mwen tann tant mwen, granmanman mwen, gran tonton mwen té ka palé, lè wè dòlis-la rantré, à ce qui paraît, misyé-a, yo té ka twouvé misyé-a tèt anba an li-a. A bon? Ben wi. A, donk ou tann palé di sa, alò? Ben si, je te dis, mwen di'w, mwen ni matant, mwen ni tonton, mwen ni granmoun, yo ka palé di sa toujou. Hen? Mwen kay an vakans é tou, mwen ka tann moun ka palé de certaines choses. Sé kon osi, lè nou té jenn, Claude, mwen sav ou tann palé di sa, de lanm nwè, de l'homme au bâton, de tout sa. Mé mwen ka pansé sé té dé choz yo té ka imajé pou fè jenn tjanmay rété trankil é rantré bò kay gran bonnè. Mé tout moun pa ni menm vèsyon, mé mwen ka rèspèkté kanmenm vèsyon. Yo té ka palé osi souvan, piskè mwen té ka alé, sé pa dan lé zanné 50, en bagay ki té ni omwen une trentaine d'années. Mwen té ka ay péché krab épi kanmarad mwen, Ou pa té ka ay péché krab, Claude. Eskizé mwen di riprann ou, ou té ka mété ratjè ba krab. Wi, ben sé péché ou ka péché. Sé lapèch, sé an sòt de pèch. Sé an sòt de pèch, mé nou té ka tjenbé krab. Nou té ka tjenbé krab. Ou té ka tjenbé krab. Sé sa, sé sa. Sé krab-la. Nou té ka tjenbé krab, é yo té ka di'w konsa ke Tartane, pa egzanp, an koté nou té ka alé pran krab, péché krab souvan, Tartane oubyen Voklen, pa chans koté nou té ka alé ankò, é yo té ka di nou, ni ladiablès. Ladiablès pou, lè nou ka palé di sa dan lé zanné 50, sé té kisa? Alò, mwen ka di sé moun-lan, vrèman, avèk bokou d'intégrité, eskizé mwen de palé di sa, paskè si nou ka palé de ladiablès, fò nou palé d'un gran andwa an Lwizyàn. Dakò? Alò, an Lwizyàn té ni, yo té ka kriyé sa, comment dirais-je, des sorcières et tout. Mé sé pa té des sorcières, c'était des gens qui jetaient des sorts, moun ki té ka anvouté et tout. Et je pense... Sa yo ka kriyé kay nou tjenbwa. Tjenbwa. Mé nou kay rivini anlè sa. Ou la magie noire. Maji nwa, absoliman. Sé plis, yo konnèt sa plis anlè sòsyé, bagay kon sa. Le fait, c'est que diablès, pour revenir à gran tit ke sèten moun konnèt, tout moun konnèt sa, les sorcières de Salem. Wi. Bon. Ében, mwen pa konnèt sa. Les sorcières de Salem. Dakò. Sé té an koté, an Lwizyàn, Nouvelle-Orléans et tout ça. Té ni an gwoup de fanm. Mé ou ja konnèt menm bò kay nou, Matinik, Gwadloup, moun té ka ba moun pédigré san konnèt moun. Wi, sé vré, sé vré, sé vré. Hen? Yo ka di, a wè, sé moun-tala, yo pa machin, yo ka fè ti zenzen yo, ti biten. Ében, sé moun-tala, parmi les sorcières de Salem, yo brilé sèten. A bon? Wi, yo mété yo o biché. Non. Paskè, à une certaine époque, dépi ou té konnèt plis ki sèten moun, yo té ka brilé'w. A, dakò. Sa vlé di ou té an éléman jénan, kwa. Wi, paskè, à ce qui paraît, la, mwen ka di sa apré konésans mwen, apré bokou de pèsonn, paskè, à ce qui paraît, lenstriksion, sé té lèspri malen. Dakò. Alò, dépi ou té konnèt tibwen plis ki labé-a, paskè sé té labé sèlman ki té ni dwa a la lèkti. Ni anlo moun, sé yo ka kouté, si yo té pé témwanyé, yo té ké di, wi, sa vré. Yo té ka brilé'w, yo té ka mété'w o biché. Mé ladiablès-la, la ou ka di a, mwen pa konnèt, mwen pa wè, mé sèten moun rakonté ke lè yo té kay dansé, lè yo wè pli bèl fanm-lan an sal-la, dépi... Wi, mwen té ké pozé'w kèsyon, wi. Dépi yo wè'w, ou pri. Sé konsi yo té ka avèglé'w, yo té ka inòptizé'w. É ou ka pati épi yo, é à ce qui paraît, lè maten, lè ou té lévé, ou té ka lévé adan chous a boutèy. Ay. Dakò. Ében, sé pou sa yo ka di'w osi ke, alò, mwen ni osi an vèsyon, yo té ka di'w konsa ke an tan lontan, lè moun té kay dansé an bal, épi sé nonm-lan, kon tout nonm ou laplipa, yo té enmen lé pli bèl fanm. A ben wi. É lè ou wè yo tjenbé madanm-lan bal, an sal bal-la, yo pa ka ladjé, yo kay dansé adan ti koté-a ka fè pli nwè a. Wi. Pou yo pétèt, mwen pa sav, non, mé sé pa ou ka alé dansé, sé li ka mennen'w. Épi sé lè ou wè ou koumansé dansé, anlè ou konn gadé, sé an bèl fanm anlè, épi anba sé dé pat chouval. Èske sa té bagay vré sa? Mé mwen pé pa di'w ke sé vré, moun ki véki lèkspéryans, moun ki twouvé kò yo adan sitiyasyon-tala, yo pa la pou rakonté nou. Yo pa la pou di nou sa. Paske sé té granmoun ki té pli ajé ki nou. Tu vois ? Alors, de ce fait, j'ai entendu parce que, kon mwen ka di sèten moun, lè ou ni granparan, lè ou ni tonton, lè ou ni gran kouzen, lè ou ni gran matant é tou, ou pa ka mò idyo. Wi. Ou pa ka rété kouyon. A kondisyon ke yo ka transmèt ou, paske sé pa tout granparan ki enmen rakonté tjanmay yo épi ti ich yo sa. Wi, é mi bagay-tala ankò ou ka di an tan lontan an, lè ou wè granmoun té ka palé, ou konnèt sa, mwen konnèt sa, Jean-François ki la koté nou konnèt sa. Lè ou wè an moun té di, to, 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 mésyédam, bonjou. Kisa yo ka di'w? Yo ka di'w, ay fouté kò'w an koté. Ah bon? Ben, ou pa té ka rété la manman'w ka palé avè'w é tou, menm pwòp tonton'w, menm pwòp, yo ka di'w, tjanmay, sé pa ba'w yo ka palé, bésé zyé'w, ay fouté kò'w dan an kwen. Ok, aktyèlman, tjanmay-la menm, i asiz ansanm épi'w, dépi ou di an bagay, sé li ki ka répété. I asiz ansanm épi'w, mé i konnèt zafè'w pasé vou menm. Hein? Yo ka pozé'y kèsyon, i ja sav. Ah, mé papa, tu sais, i papa té tèl koté ki tan. É papa'w pa di'w ayen, é ou ja sav. Voilà. Alò, piske nou ka palé sur le plan charnel, entre parenthèses, wi, yo té ka di'w konsa ke avan, an tan lontan, dapré sa man tann, lè ou wè ou té bouzen, ou té konnèt an ti madanm, yo té ka kriyé sa an basès, sé sa? Yo té ka fè an koulé bas, wi. An koulé bas. Wi. É lè ou té bouzen. É yo ka di'w, ou té ka, ni an lòt èksprésyon. Yo ka di konsa, ou ka tiré, ki mannyè, ou ka konté fleurèt. Voilà. Ou ka konté fleurèt, wi. É lè ou té konnèt an madanm, ou té bouzen fè konésans, fò ou té ni an sitiyasyon. Si ou pa té ni an sitiyasyon, kouman sa té ka pasé ègzaktèman? Lè, dans les années 50, lè ou té konnèt an ti madanm, ou té lé sòti épi'y, fò ou té ay wè lé paran, kouman sa té ka pasé? La ou ka palé d'an bagay ki trè sèryé la. Paske, dans le temps, lè ou wè an jenn nonm té ja ka anvizajé an jenn fi, déja, ou pa té ka palé ba jenn fi-a konsa sou lawout é tou, kon tjanmay ka fè aktyèlman, yo ka sòti lékòl, yo konnèt Répiblik, lè yo rivé Barbès, yo ja fini épi sa. Non! Non, non, non. Lè ou gadé, si ou wè sé ou ki ka vini konvwaté an moun é tou, déja, fò ou alé wè misyé entèl. Fi-a poko menm sav ke i ké épi'w, fò ou ja ay wè papa. Ou di, bon, misyé entèl, ou sav, mwen té ké anvizajé fiy ou. É misyé-a ka di'w, a bon? Ki sin ou? Ki mak ou? Kisa ou ka... Kòd koupé klouwé. Alò, donk, san rantré dan lentimité, mwen ka pansé ke sé menm sitiyasyon ou viv. Ah, mwen viv li trè, trè fò menm. Ah bon? Paske yo di'w konsa, ou pa ka konnèt le loup avan ou mayé. Dakò. Donk, si mwen ka konprann byen, lé paran'w mété sa byen rèd anlè moun-lan ki té vini. Ében, mwen pa kay manti, oswè-a, tout konbyen milyé téléspektatè ki sav ke mwen émansipé kò mwen a 17 an pou mwen pa té touvé mwen adan sitiyasyon-tala. Dakò, dakò. É nou kay palé dè émansipasyon, paske tini anlo moun ki émansipé akoz dè tou sa. Dakò. Mé sé té la bòn ékòl kanmenm. Wi, sé té la bòn ékòl, paske lè ou té émansipé, ou pa ni papa, ou pa ni manman pou ba'w 10 fran a lépòk, en. Débouyé kò'w. Ou kay lékòl, ou ka chèché ti djòb a koté pou fè, ou kay rèpasé, mwen pa sav, ou kay planté patat pou vann, mwen pa sav. Mé ou té ka fè an moun d'honneur, entèg, en, é enb. Paske lò ti manmay-la ka vini jòdi-a, mwen pa ni ayen kont tjanmay, paske mwen menm mwen ni sis tjanmay. Wi. Bon, mé sé papa ki ka ba tout, sé manman ki ka ba tout. É lé papa é lé manman ki ka palé la, mwen ka palé ba zòt osi. Sé lé papa ka vini fou, lé manman ka vini fòl. Yo ka di kay nou an tan lontan, yo ka pran lanmè sèvi gran chimen. Wè, wè, wè. Ou konprann? Wè, wè, wè. Alò, Claude, pou rivini à la présentation de, comment dirais-je, de mariage, de fiançailles, de koulé bas, é tout, tout machin. Hein? Ében, lè ou alé pou mandé lanmen madanm-lan, papa-a ka di'w, manzè Albertine, yich misyé entèl la ja vini wè mwen. Ah bon? Ben wi. É si i pa té dakò? Ében, si i pa té dakò. I ké dakò. Papa-a ka di, an tout fason, vi laj a'w é tou, ében, fò touvé an moun pou sové lonè'w. Wè, wè, tu comprends? Wè, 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 wè. É misyé-a, fò i déja ni an kay. Wè, wè. Kon yo ka di, fò i té tini twa wòch difèy. Wè, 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 wè. É lè ou wè i koumansé vini lamézon, ni an ban ka fè 2 mèt. Pa di zafè asiz kolé séré. Non, manman-an asiz anlè lòt ban-an. Wè. É papa-a asiz anlè lòt bò épi misyé-a. Alò, é ni on ti blag osi yo fè. On jou, man ka rakonté on ti blag, ni moun ki konnèt sa. Alò, jenn gason vini, é jenn fi vini, é papa é manman ka alé pou konsilté kò yo, pou yo sav sa yo ka di misyé tou. Lè ou vwè tifi-a vini vit fè, pou i té bot gason é tou, boujé a mò. Way, papa rèsté, i di : « Quelle est cette trouaison subite du bougie ? C'est sans doute un volaison de bos. » Sa té bèl. Ben wi. I di'w konsa bouji-a étenn dirèkteman. Alò, sa vé di ni on bagay ki pasé. Wi, wi, onlo bagay ki fèt, onlo bagay ki pé fèt. Onlo bagay pasé, onlo bagay, wè. Wi, wi. A wè, i di'w : « Quelle est cette trouaison subite du bougie ? C'est sans doute un volaison de bos. » A wi. É vwala, sé konsa bagay-la té ka pasé. Ni moun ka di mwen ki laj mwen. Sé pa kèsyon daj ka palé. Sé on kèsyon de konésans, de clairvoyance et de savoir les choses. Tann, fò sa tann, kon yo té ka di an tan lontan. Kouté pou tann, kouté pou konprann. É Jean-François ka di sa souvan. Hommage à toi, Jean-François. Alò, èske ou pé di nou, Christa, èske ou pé èspliké nou pouki, an tan lontan, lé paran té ka ni otan di ti manmay ke a lè aktyèl, lé jenn koup, sé an ti manmay, sé dé ti manmay, maksimòm pétèt twa, mé an tan lontan, tout fanmi, sé té dé gran fanmi ki té ni omwen 10, 12, 15 ti manmay, menm pétèt plis. Wi, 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 wi. Mé le fè, nou tout adan menm déséni-an ki la, ke se swa dé, twa, kat déséni, sa ki té ka rivé an tan lontan, té ni dé pèsonn, té ni dé moun, òm, fanm, ki té sèryé é sèryèz. Tala té ni konkiben, tala té ni konkibin li. Alò, di ni dé misyé, yo ni twa ich épi Albètin, madanm-lan ni dé ich épi misyé Victor, misyé Albert, tu vois. Mais ce qui se passe, adan tousa, granmoun té ka di, a, i ay chèché pen, i twouvé vyann. Pou ke sé moun-lan konprann, sa vé di, lè manman ich té tousèl. Wi, i té dan le bezwen. I té dan le bezwen. Misyé entèl té ka édé'y. Misyé entèl ka vini, mé misyé entèl ka pòté, pa ègzanp, dé, twa yanm. I ké pran kilo vyann lakay konpè entèl lòt koté-a. Mé fo i ni osi le retour. Dakò. Alò, lè i vini, enben, i pòté vyann, i pòté yanm, i pòté tousa. Enben, fo ni konpansasyon, wè, osi. Enben, konpansasyon, sé té kisa? Enben, yo ka dragé, yo ka kouché ansanm. Dakò. Enben, konpansasyon, sé an antrèd, kwa. Wi, an antrèd, tu vois, un échange de bons procédés. Voilà. Enben, lè ou vwè, lé granmoun té ka di, lé granmanman ka di, a, pòv malérèz, i ay chèché pen, i twouvé vyann. Alò, fo i té nouri sé ti manmay-la. Mé antouka, tout ti manmay té ka manjé a fen yo. Yo té ka manjé, pa té ni maléré. Pa menm di a fen yo, yo té ka manjé sa manman-an té pé pòté. Wè. Mé tout ti manmay té ka manjé. Vwala. É i té ka fè sa i pé ba'w. Hen? Dan kontèks ke menm aktyèlman, sa révèsib. I révèsib. Mé sé jenn fi aktyèlman, ni an lòt taktik. Mwen ka di'w, mwen té ka di sa ba an moun mwen konnèt. Mwen di wi, ou ni 60 an, ou ka santi'w jenn. Ou palé fanm de 60 an, ou palé sesi. Mé tout sé jenn-lan ou ké pran an, sé jenn fanm-lan aprézan, ou pa kay ansent yo si ou pa ka péyé, en. A wi. En? Lè yo vini. Wi, vas-y, vas-y, vas-y. Avan, lè ou wè madanm-lan té ni misyé-a ka vini wè'y, enben, sa i té ka fè? I ka lavé, anpézé, ripasé misyé-a. A bon? Wi, é misyé-a ka lésé an ti biyé ba'y. Dakò. Paskè jou wè i vini pòté lapitans, enben, jou-tala, pa ni ayen, pa ni aksyon. Alò, i ka di, entèl, ou pé lavé dé dikanman ba mwen, paskè sé sa yo té ka di. Yo pa té ka di lenj. Mwen ni dé dikanman la, èskè ou pé lavé ban mwen? Enben, madanm-lan té ka blanchi misyé-a, rèpasé misyé-a é tou. É lè misyé-a té vini, enben, i ka machin, enben, i ka fè ti zafè'y. Vwala. Dakò, dakò. Tu vois? É pandan ou ka palé di blanchiman, lésiv, an gwo, èskè ou pé èspliké nou, piskè an tan lontan, lè moun té kay lavé lenj plito bò lanmè, yo té ka di larivyè. Tchotcho, tchotcho lenj. Kisa ki tchotcho lenj? Tchotcho lenj, sé pran lenj-lan. Sé moun-lan té ka rivé bò larivyè-a. Yo té ka rivé épi an lenj anlè yo, é yo té ka pran an vyé kilòt oubyen an vyé chimiz, kòm di, an vyé kazak. Sé sa yo té ka di an tan lontan. An vyé kazak. Yo ka mété si yo é yo ka lavé lenj-lan, yo désann épi la, yo ka mété'y sèk. Ah bon? Pou lè yo viré monté, yo ka benyen, yo ka pran féyaj, yo ka pasé anlè ich yo, tout bagay, yo ka nétwayé pyé yo, tout bagay ich yo osi. Hen? É apré, tchotcho-a, sa vé di lè madanm-lan rivé bò larivyè-a, avan fè pyès bagay, i ka pran lenj-lan, i ka mété savonnen'y byen kòm i fo pou i pé sa dékrasé tibwen. Dakò. É apré, i ka pran lenj-lan tchotcho, sa vé di anlè wòch-la konsa, i ka maché, i ka tchotcho, épi i ka fwoté'y tousa. Épi vwala, sé sa yo ka tiré tchotcho, yo ka machin pou lenj-lan pé sa pwòp. Sa té difisil kanmenm pou an manman ki ni omwen uit ti manmay épi ki ka mennen lenj-la bò larivyè-a, tchotcho lenj-la, tout sé bagay-tala, sa té kanmenm trè difisil, lé mè dè fanmi. Pénib. Wi. Mwen ké di sa pénib. Paskè pétèt ke nou twa ki la, nou pa konnèt sa. Mé tini moun ki konnèt sa é ki plis réyachijé ke nou twa ki la. Paskè mwen ka di'w, moun-lan ki té asiz douvan tab-la, ki ni kiyè an ajan lan, tout bagay-la, i pa té ka fouté an prèl, comme on dit chez nous. Lanmen'y té plen prèl, i pa fout an mèd. Tu comprends? É tala ki té kay manman'y lan. Fo, lè jédi, fo anlo moun sav ke sé té lè jédi ki pa té ni lékòl. Ében, lè jédi, fo ay Lésisyon. Mesdames et messieurs, Lésisyon, sé katéchèz. Vwala. Pou yo konprann. Wi. Sé katéchis. Vwala. Bon, aktyèlman, zòt ni katékimèn, mé sé té madanm Sen-Lwi ki té ka fè katéchis laba, lè ou té maché. Dakò. Alò, mwen ka pwofité di okazyon-tala, piske ou palé di an bagay ki entèpélé mwen. Sé vré ke lè ou té ka di lé manman té ka tchotcho lenj-la, té ka pran fèy bwa pou lavé lé tjanmay-la. Alò, man tann di ni anlo paran, granmoun, ki té ka ba ich yo ben. Yo ka kriyé sa ben dé maré adan lanbouchi. Bon. Èske ou pé espliké nou sa? Si sé pou nou palé dè sa, mé fo nou palé di sa. C'est quelque chose de psychotechnique et psychologique. Bon. Pou sé moun-lan, fo tjanmay-la té rantré lékòl pwòp. Bon, an tèt yo, donk sé quelque chose déjà ki ka daté dépi lèsklavaj. Pa oubliyé nou ka vini d'Afrik, d'où le vaudou né. Dakò? Bon, é sèl péyi ke nou konnèt ki ka œuvrer dans le vaudou, sé Ayiti. Bon, yo ni plis konésans ki nou, yo ni plis pratik ki nou. Donk, ben dé maré, sé té jis pou moun-lan té ba yo konfyans ke ich yo pwòp, ke pèsonn, ayen, pyès èspri malen pa té ké tounen otou yo. Mé té ni dé féyaj spésyal oubyen nenpòt ki fèy bwa yo té ka pran? Non, yo pa té ka pran nenpòt ki fèy bwa. Yo pa té ka pran fèy lépini? Claude, Bondyé, fo papa. Ou sé on bouwo? Ou sé on bouwo? Ou ka fouté lépini anlè moun-lan? Mé lè ou té pasé, atann, nou ka fini, piske ou antamé. Poutji makak pa ka monté pyé lépini? É ou lé an manman pran lépini pou pasé anlè ich li? Mwen ka mandé'w, ki fèy bwa yo té ka pran pou nétwayé sé moun-lan? Alò, dapré sa mwen konnèt, dapré lé paran é tou, yo té ni glisérin. Wi. Bwa kaka, sa vé di yo ka kriyé rada, yo té ka pran fèy pawoka, yo té ka pran mariwont é tou sa, é tou, bokou dé choz. Épi, yo té ni dé losyon, dé odkolòn é tou, pou yo tjanmay-la, pou santi manman-an té ka rasiré kò'y, kwa. Épi tou sa. Dakò. Wè. É yo té ka fè dé friksyon osi pou friksyoné tjanmay-la. Lè maten, avan i pati, yo ka pasé twa ti gout an tèt li é tou sa, bagay konsa, kwa. Wè. Dakò, dakò. Donk, tala sé pa rakonté yo rakonté mwen, paske mwen wè an matant mwen, mwen an vakans kay li, sé sa i té ka fè ich li tou lé maten. Ah bon? Vwala, wi. Tou lé maten, an ben, tou lé maten. An ben fèy razyé? Non, i pa ka ba'y an ben fèy razyé, mé i ka préparé ti boutèy li, lè tjanmay-la sòti, avan tjanmay-la sòti déwò, i ka pasé ti machin. Ah wi, dakò. Vwala. Dakò. OK. Pou i, sé té an jan dè pwotèksyon kèlkonk, kwa. Vwala, sé té an jan dè pwotèksyon, an ora. Vwala. Dakò, dakò, dakò. Sé konsa. Dakò. Mé ni moun ki oubliyé tou sa, en. Dakò. Wi. É èske ou ka régrété kanmenm lavi an tan lontan pa rapò a lavi nou ni jòdi-a? Ah, mon Dieu. Mwen ka di zòt sa toulédé la, Jean-François épi Claude. Pa ni lontan mwen té ka di, si té ni an enjényè ka konstwi an machin pou rèmonté lè tan, an ka viré an tan lontan mwen. Lé zanné 50, 60. Kisa, sé té pou reviv tout lé bon bagay, sé menm pa pou reviv. Oubyen pou reviv lé basès? Menm pa pou reviv lé fèt, menm pa pou reviv sa, mé pou reviv rèspé-a. Paskè Jean-François, défwa, mwen ka kouté'y. Lè i ka palé, tousa, é tou, lòt fwa i palé épi an jenn ki vini é tou, i di konsa, sé rèspé-a ki ka mantjé nou. É sé vré, Jean-François, sa Jean-François di a. Pa ni rèspé ankò. Tjanmay-la ka gadé'w, i ka di'w nenpòt kwa. Mé sa, ou pa ka pansé sé an pwoblèm d'édikasyon, non? Ah, lédikasyon, sèt, mé pwoblèm, je ne pense pas. Paskè menm si, mwen ka di'w an sèl bagay, ou ka mété an lenj byen èskanpé anlè'w, ou ka rivé an koté, ében, lenj-lan dézèskanpé. Hen? Ou ka tiré léswè, ou ka viré mété, dèmen maten, ou ka viré mété an lòt pantalon. Ében, sé sa ki ka pasé adan lé fanmi, hen, ultramarines, les territoires d'outre-mer é tousa. Paskè lè tjanmay-la rantré kay nou, nou ka rèkadré'y. Nou ka di, bon, misyé-a, bon, kisa ou fè lékòl-la é tout kalité, yo pé ké di nou. Wi. Mé an manman, an papa dwètèt sav sa ich-li kapab fè, sa ich-li pa kapab fè, sa i kapab di, sa i pa di. Pa énèvé kò'w. Non, je te le dis avec beaucoup de ferveur et de conviction. Paskè mwen menm, mwen té ni tjanmay mwen kay lékòl-la. Mwen ni dé jimo. A, mwen kwè Jean-François ni jimèl osi. Alò, lè ou gadé, yo ka di mwen sé entèl ki fè. Mwen di non, madanm, mwen ka èskizé kò mwen, sé pa entèl. Mannyè ou ka palé ba mwen, ou ka dékri a, sé entèl. Wi. Li ka di mwen, ah non, je suis sûre. Mwen ka di, allez me le chercher. Alò, mwen ka di, kilès ou di mwen ki fè a, sé tala. Mwen di, ah bon? Qu'est-ce que je vous ai dit? Li di mwen, vous les connaissez bien. Fò ou kapab sav détèkté sa ich ou pé fè, sa i pé pa fè. Mé an débi d'émisyon, ou di nou ke ou ni, mwen kwè, sis ti manmay, sé sa? Wi, sis gason. Sis gason. Sis gason, dakò. Donk, lè mwen ka kouté'w, mwen ka gadé'w palé, épi pasyon, épi plézi, mwen ka pansé ke édikasyon ou risivwè a, mwen ka pansé ke lé tjanmay yo té ka maché dwèt. Maché dwèt sèlman. Maché dwèt sèlman. Mwen kwè i pa té osi dwèt ki yo. Alò, sa mwen té ka anvi sav osi, sé ke lè an tan lontan, piske mwen pozé yonndé moun kèsyon avan nou té ritwouvé nou, yo té ka èspliké mwen ke an tan lontan, lè lé paran té ka pasé a tab, yo té ka lavé lanmen yo adan an bwo, an kivèt émayé. An kivèt émayé. Wi. Alò, sa sé moun ki té déja èkspansé tibren. Dakò. Èkspansé ki vé di ézé. En pé ézé, paske mwen konnèt sa épi granpapa mwen. Wi, si matant mwen ka kouté, i ké di, tann sa tala ka di anlè granpapa'y. Bon, matant mwen, èskizé mwen. Mwen di'w, sèten, je dirais, étik. Mwen ka di'w sa, mwen ni fanmi mwen Loren. Mwen té ni mari granmanman mwen, sé té granpapa mwen osi, piske yo té mayé. Ében, déja tab-la, fò té ba misyé-a manjé avan pèsonn. A bon? Wi. Dakò. Fò té mété kouvè misyé-a. Kon yo té ka di, sèten moun té ka kriyé, fò mété pla wa-a déja an plas. Ében, mwen ka wè granpapa mwen, ka di'w sa, mwen ka wè sa. I asiz, moun-lan ki té ka sèvi la ka vini épi sèvyèt-la anlè sa, é ka tjenbé. I ni ti machen savon-an, i ka machen, i ka machen, i ka dépozé anlè an ti tab ki té la, an désèt yo ka kriyé sa. Épi i ka vidé dlo-a anlè lanmen é tou, wop. Épi i ka pran sèvyèt-la, i ka machen, épi vwala. Dakò. Dakò. Alò, wi, vas-y, vas-y, vas-y. Alò, menm mannyè granpapa'w, papa'w ka fè sa a, pa oubliyé ou menm ay lavé lanmen'w avan ou manjé, en. Dakò, wi, sé nòmal. Paske mwen ka di'w, ou ka riské dè pa manjé. Dakò. Ou ka riské dè pa manjé. Vwala. Wi. É sé vré ke sé de jénérasyon an jénérasyon, nou ka répété dé bagay ke nou pa fòséman konnèt vréman larézon. Kon mwen, lè mwen kay mwen, mwen toujou anprent tab-la, pétèt ke sé la mwen ka santi mwen myé, mé èske ou pé èspliké nou poutji, dépi dan lé zanné 50, lé paran, obligatwaman, lé dé paran té an chak pwent tab-la? Bon, lé paran, mwen ka di sé granmoun-la, mwen ka pòté yo rèspé. Sé pa an kèsyon tu vois, répétition. Sé an bagay ki ka vini, tu sais, depuis la royauté. Paskè sé wa-a té ni labitid asiz pou yo prézidé, pou yo ni lavi si tout sijé yo, tout boufon yo, tousa. Vwala. É lé patriyach, mwen ka di sa, fò kriyé sa bay non, patriyach. Ében, lé papa, sé yo ki té la, sé yo ki té ka asiz la. É pèsonn pa té ni dwa asiz la, paskè ou poko papa. Ah bon ? Ou poko papa. Mé sa ou ka vini chèché asiz la ? Paskè lè papa asiz la, i ni vi anlè tout moun. Wi. Pétèt ou ka konprann i pa ka wè'w. Wi. Mé si ou wè'w mal mété, nou ka palé di machin, bout tab, ében, lè ou té ka manjé, lè ou gadé papa-a, papa-a pa ka mété kout li anlè tab-la, i ka manjé konsa. Dakò. Vwala. Dakò. Sé pou sa, lè ou wè timanmay té ka manjé, yo ka di, enlève ton coude de la table. Dakò. Wè. É sitou pa mété lanmen'w anba tab-la, ou mété lanmen'w anlè tab-la, dé lanmen'w anlè tab-la. Fo lanmen'w konsa anlè tab-la, konsa. Vwala. Ében, papa-a té la pou i wè sa ki ka pasé. É tousa. Alò, si an moun vini asiz la, sé yo ka fè'y bokou lonè, yo ka rèspèkté'y. Dakò. Hen ? Dakò. Yo ka tjenn ali, ni an valè vrèman pou lafanmi. Dakò. Wè. Alò, ni an kèsyon ki ka vini mwen an tèt. Sé an kèsyon tou bèt, hen, mé man anvi... Y a jamais de question bête. Dakò. Alò, man anvi pozé'w kèsyon-tala kanmenm. Yo ka di'w konsa ke an tan lontan, lè ou ka wè lapli té ka tonbé, é an menm moman solèy ka chofé, épi ni arkansyèl, wi, yo ka di'w sé dyab ka mayé douvan lapòt légliz. Èske sé vrèman sa ? Dèyè lapòt légliz. A, dèyè lapòt légliz. Mé sé té dé dikton, sé té dé bagay ki té ka... Tu sais que dans le temps, pa té ni enfòmasyon, pa té ni ayen. Alò, lé jan, fò yo té animé é tousa. É ni bagay ki di, ce n'est pas le plus simple, tu vois. Le plus simple paysan, le plus simple agriculteur ki di. Wi. Paskè si moun-lan di, sé ke labé-a menm ki ni plis konésans ki'w di. Wi. Paskè an ti agrikiltè pé pa sav si dyab ka dansé dèyè lapòt légliz. Wi, wi. Hen ? Sé ke yo tann i sòti de la paroisse. Tu comprends ? Yo tann i sòti an légliz-la. Wi, tout à fait. Voilà. Alò, piske ou ka palé mwen di sa, di légliz, di nou palé di arkansyèl, dyab ka mayé dèyè lapòt légliz, man tann di dé bagay, man ka maché anlè pwent pyé mwen pou mwen pozé'w kèsyon-tala. Ou ka maché anlè zé. Jistèman, sé di zé man ké palé. Man tann souvan osi di an tan lontan, piske ou fini palé di dyab, an tan lontan, yo té ka di'w konsa ke lè moun té bizwen fè komès an fen dané ou man pa sav, yo té ka di'w pran zé ou ka mété anba bwa'w. Ni anlo moun té ka fè sa dan lé zanné 50, ou ka mété anba bwa'w pou ni an ti dyab. Ében, Claude, mwen pa sav si ou konsilté lé zas, si ou sav sé mwen pou té envité. Pozé, mwen ka pozé'w kèsyon, mwen pa sav. Ou ka pozé mwen kèsyon, mwen pa ka, mwen sé an moun. Èske ou tann sa, mwen pa sav. Mwen dirèk, mwen kay dirèk épi'w. Wi. É tini moun la ki konnèt défen. Wi. É pou mwen, wi, i rakonté mwen sa. Ah bon ? Wi. É sé an bagay ki ka vini dè Giyàn sa. Dakò. I rakonté mwen sa é i di mwen sètèn choz osi. I rakonté mwen lè ou wè, sé té an tan karèm, moun té ka fè sa. Wi. Prèmyé jou karèm-lan, si moun-lan té bizwen kay, i té bizwen loto, i té bizwen pwisans, i ka pran an zé. Mé pa nenpòt ki zé, en. I byen fè mwen konprann, i èspliké mwen, ou ka pran prèmyé zé pondi a, zé a prèmyé poul, an poul, sé an jèn vyèj. Mé kouman ou pé sav si sé prèmyé zé poul-la ? Mé mwen menm, man pé pa di'w, paskè man pa pozé kèsyon, sé prèmyé zé poul-la pou pran. Ah wi ? Alò, sé moun ki té ka élivé poul, ki té ka nouri poul, ki té konnèt sa. Vwala. Moun-lan kay pran zé-a. É zé-a tou fré. Enben, i ka préparé kò'y, fò i koupé zong li, fò i koupé mèch chivé'y, fò i mété, mwen kwè, lenj, fò pa lenj-lan pwòp, sé sèten lenj ki ja itilizé, tu vois, é tousa ki ni kras ou, kon yo ka di a kaz an nou, en. É ou ka mété tousa adan an ti koté, adan an ti machin, mé fò ni ti pay. Kan yo ka kouvé zé, fò poul-la machin, ou ka mété ti bren pay, ou ka mété tousa, man fini di'w la, adan chivé-a, tout bagay é tou. Ou ka di enkantasyon, épi la, ou ka mété anba bwa'w. Fò ou kouvé'y pandan 40 jou. Zé anba bwa pandan 40 jou ? Ben wi, ni karèm pandan 40 jou. É lè samdi, avan samdi Gloria, vandrèdi sen. Mé an zé sa frajil kanmenm. A ben, mwen pa sav, en, alò débouyé kò yo, mwen pé pa di'w. Donk, avan Vandrèdi Sen? Lè Vandrèdi Sen rivé. Dyab-la né. A 3 zè, yo ka krisifié Jézi. 3 zè di maten ou 3 zè? 3 zè di laprémidi, Jésus a été crucifié. Wi, wi. Enben, lè ou wè Jézi krisifié a 3 zè, li, me voilà. I né. Wi. É lè ou wè i né, pa kité i pran pa anlè'w, di, é, konpè, ay chèché manjé'w tousèl. Sé ou kay chèché manjé ba'w é ou ka pòté manjé ban mwen. A bon? Wi. É i ka pòté lajan ba'w, i ka pòté tou sa ou lé. Donk, an fèt, kont, man byen fèt di envité'w pou patajé ti émisyon-tala épi mwen, paskè man ka wè kè man pa twonpé kò mwen, é yo pa manti ba mwen, ou sé an bibliyotèk de connaissances des années 50. Les connaissances des années 50, man ka réitéré ankò, sé kè mwen, dan tout jénès mwen, mwen té enmen kouté. Wi. É mwen ka di'w sensèman, mwen pa ka manti douvan lé téléspèktatè, lé téléspèktatris, mwen pa ka manti. Lè yo té di mwen ay lòt koté-a, pa kouté, ou wè la jan Fwanswa yé a, mwen ka rété an ti kwen-an la épi zòrèy mwen alékout. Donk, non, mé sa fasinan kanmenm di tann dé bagay kon sa, épi ki ou ka ba nou dé répons. É pa rapò a tou sa ou viv, tou sa ou konnèt, kisa ou té ké anvi di tout sé moun-lan, tout sé téléspèktatè-a ki ka véyé nou, ki ka kouté atantivman ti émisyon-tala, kisa ou té ké anvi di yo? Bokou de choz, bokou de choz. Entérésé kò yo plis a kilti nou, pa ègzanp? Wi, vwala. Retournez aux sources, messieurs et mesdames. É sirtou, enkilké ayi zòt. Kijan zòt lévé. Pa lésé bagay an kenkons, pa manti ba zòt, pa envanté ayen ditou. Paskè tini moun ka anjolivé. É lè timanmay-la vini a an sèten laj, i ka vini an manipilatè, an afabilatè. Hen? Mété yich ou byen. Palé ba'y franchman. Alò, sa man ka ripwoché, pa ègzanp, sèten paran, sans pour cela porter de mauvais jugement, non, non, sé kè sèten paran ni dé sijé tabou. Ni dé sijé tabou. Wi. Kon mwen menm, man pa wont di di, ni dé sèten sijé ki man pa ké palé douvan manman mwen. Wi. É nou élivé kon sa, é jòdi-a, man ka touvé sa tibwen jénan kanmenm. Fo pa ou two ouvè, mé man ka touvé sa kanmenm tibwen jénan kanmenm, kè nou pa asé ouvè anvè ti manmay nou. Wi. Nou pa ka palé asé épi ti manmay nou. Man ka di'w ni sèten endividi, sètèn pèsonn, sa ka tjwé koup yo. Man ka di'w sa, sa ka brizé koup yo. Paskè dapré yo, yo pa ka palé. Dapré yo, sé lògèy, tu vois. L'orgueil tue. Yo ka fè katimini, ou ka konprann, ou byen épi an moun. Mettez les choses au clair, net. Tu vois? Paskè sa ka tjwé koup ou. Paskè ou ni an madanm, Jean-François palé di sa pa ni lontan, épi, comment il s'appelle, bon zanmi mwen, mi non an pati, Pontchâteau, Lydia. Mwen té franchman ozanj. Sa vré, Jean-François i byen palé, paskè li véki sa. I byen palé. Palé, dyalogé, ouvè kò'w tibren. Pa rété dans le mutisme la, ka machin é tou, piskè madanm ou ka pété lé plon. Èskè ou menm, ou toujou an madanm ki trè ouvèt épi ti manmay ou, toujou palé ouvètèman épi yo? Toujou. Mwen ka ba'w an istwa, yich mwen pati dan lòt péyi, paskè mwen té ka fè yo vwayajé. Enben, lè i viré, mwen ka di, alors, tu me racontes rien de bon, ou pa ka rakonté mwen tou, mwen ka di ou rankontré an ti kopin é tou. Lè ti manmay-la wè ou ka palé ba'y konsa, enben, i ka ouvè kò'y. Wè, wè, wè. I di mwen, maman, tu sais, j'ai pas fait que rencontrer des copines, j'ai même embrassé, machin et tout. Hein? Enben, mwen di, aktyèlman, fo pa fè sa konsa, hein, fo al chèché kapòt, hein, é tou. Ben wi, fo palé épi ti manmay-la. Mi mwen ni fis mwen, mwen di'w, i aplé mwen talè-a la. Enben, lè ni an bagay, i ka kriyé mwen dirèk, maman, tu sais, il y a telle chose qui passe, machin et tout. Sé sa pou mété. É menm lé zépou, lé konkiben, lé dragè la, hein, yo lé fanm, mé yo pa ka pran rèsponsabilité. Lè ou jwenn moun-lan, Jean-François palé, épi ki non boug sikològ-tala, an moun bò kay nou. Lè ou jwenn moun-lan, mettez toutes les choses à plat. Si moun-lan lé, i ké rété, si moun-lan pa lé, i ké di'w, bon frè, bon, mwen pa ka pran an chaj la. Ou ni an madanm, ou ka vini, ou ka konvwaté madanm-lan é tou, ou ja rantré an fon chanm li, é sé lè ou ja rantré an fon chanm li, Ou ja izé tapi-la, ou ka di yo sa, ah, j'ai ma femme et ceci, cela. Mé ou pa wè madanm-lan pé ké dakò? Wè, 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 wè. É mwen kontan ke répons-lan ke Jean-François té fè moun-lan é tou. Mé frè, ou pa wè ou kan lari-a, en? Ou pé ké genyen ayen, ou pé ké touché an bi, ou pé ké touché an won. Piske madanm-lan, i li pou ou kouyonnen'y. Alò, an palan de kouyonnen, alò, mwen pa ka aprann ou ayen, mé dapré sa mwen tann, piske mwen menm, mwen sé an jenn, wi, an jenn nonm, vwala. Mé a lépòk, yo té ka di'w ke ni dé moun ki té ka maré fanm-lan an kay-la osi. Sa apèl marabouté é anvouté. Pi pa boujé, pi rété an kay-la. Wi, épi pou fanm-lan wè yenki li. Mé pandan fanm-lan ka wè yenki li, i ni an lòt fanm akoté ka bitiné. É fanm-tala, sa i ka fè? I ka pasé siwo anlè'y, i ka konvwaté'y byen, é ou, é tala ki la a, i ka rayi'y, i ka détèsté'y, i menm pa menm sav poukwa. Sa, sé pa, mwen tann granmanman mwen di sa. Donk, sé pou sa yo fè mizik-tala, fanm mayé ka pléré libètin, yo menm ka konnet yo. Oui, mais le fait aussi, il y a des choses aussi, é sé pou sa mwen ka gadé bokou émisyon Jean-François anlè sa. De ce fait aussi, tini moun, excuse-moi, an tan lontan, yo té ka di ke nonm-lan ka fè pak épi fanm li. Fanm-lan ka di, ouais, tu peux aller coucher, tu peux aller faire tout ça avec les femmes et tout. Ki moun, entre nous là, ou Claude, ou ni madanm ou. Sa, an tan lontan, sa té ka fet, sa? Hein? A lépok, an tan lontan? Mé ni an tan lontan, menm aktièlman, sa ka fet. Ah, dakò. Mwen konnet an koup kon sa. Ki manniè ou ni an nonm, nonm-lan ka fè 3 an li an Frans, é vou, ou lot koté de Latlantik, ou lé di mwen ou pa kay koupé kann osi? Sé an fénomèn de mod. Mwen pa sav si sé an fénomèn de mod, mé i ka ekzisté. Eskizé mwen. Nonm ou isi-a ka viv an ménaj épi an fanm, é ou, ou lot koté-a, ou lé fè tout moun konprann, kon di Jean-François té di lot-la, pa fè mwen, hein. Alò, sé bagay ki ka fet, sé an sitiasion, an konsta de vi ki toujou fet dépi dé zanné diran. Dé zanné diran, mé dan tan lontan, té ni le respect. Wi, sé vré. Té ni le respect. Sé vré. Paske tout moun té konnet, tout moun té o kouran. Pa té ni istwa. Pa té ni istwa. É nonm té ka respekté fanm. Pa té ni de pwovokasion non pli. Wi. Paske dènié émision Jean-François té fè a, sé té anlè, man ka sonjé ke c'était le couple, comment doit-on gérer son couple ? Mwen touvé sa trè entérésan. Mwen ka di, po, Jean-François ka fè dé bel bagay, dé bagay bien. Hein ? Mé wi, fo swa jéré koup ou. Alò, nou kay palé tibwen, piske émision-tala, sé plis pou nou palé di lavi an tan lontan. Lè moun té ka alé a lépok, moun té ka, pa egzanp, man ka pran le ka de 31 désanm, moun té ka pasé kay tout moun, moun té kay patajé le verre de l'amitié épi tout moun an fen d'anné. Le verre de la nouvelle année. Wi. Épi sa fini net, piske yo di'w ke a lépok, moun té ka pwofité réglé pwoblem yo. Sé pou sa yo mété, fo ou ka bwè an ti kout chini trèf avan ou sòti kay ou, paske moun té ka pwofité pou té pwazonnen moun. Fo pa alé non pli rantré adan tout sé, comment dirais-je, konotasion. Sa sé, tu vois, du, man ka di kondisionnman. Sé ransényé mwen, ransényé kò mwen, wè. Parlons peu, parlons bien. Wi, alò. Bon. Le fait té ni dé konfli, certes, c'était conflictuel. Bon, pa egzanp, nou la, tala ka abité a 500 mèt pa la, tala, bon, certes, té ni osi, kon yo ka di kay nou, pousè difé. Wi. Pa egzanp, nou la a twa, admettons, ou, oubyen épi Jean-François. Pa egzanp, mwen, mwen pa byen épi Jean-François, Jean-François pa ni menm rélasion épi mwen ki épi'w. Wi, wi. Enben, toutswit, moun-lan ka di, a wè, kisa yo, yo ni an ti kochon ka nouri ansanm, yo toujou sesi, yo ka fè sesi, yo ka fè sela, lè i pa la, i a kay entèl, é sé moun-lan té ka monté an épeng, tu vois, yo ka fè an montàn a kouché an souri é pa ni ayen la. Alò, lafen lanné, sé té pou tjwé tout sé kozé-tala, tout sé rimè é tou. I ka di, bon, konpè, lanné-a fini, annou tjwé sa, annou machin é tou. É yo té ka pati kon 40. Tu comprends ? Dakò, dakò. Alò, é le fait, c'est que maintenant, c'est plus le même cas, hein. Dakò. C'est chacun pour soi, Dieu pour la compagnie. Ah, mwen pa sav si ou sav sa. Alò, aktièlman, moun-lan pa ka dialogé épi'w. Aprézan, sé kouto ki ka palé, sé lapoud ki ka palé, tousa. Dènyé mòd-la aktyèlman, sé mòtyé. Alò. Sé si. Alò, ki méyè souvni ou ka gadé di épòk ou, lavi an tan lontan, lavi lé granparan, sa yo té ka rakonté'w, lavi ou viv, ki méyè souvni ou ka gadé? Ah, méyè souvni, sé té le rassemblement le soir. Lè moun fini diné, matant ou, tonton'w la. Asiz anba pyé mango, ka rakonté istwa. Wi, oubyen anba ti véranda, ou sa, ti machin, é tousa. Épi yo ka rakonté'w kont, yo ka rakonté'w lesklavaj é tousa, sé sa. Sé sa, pa ni sa ankò. Dakò. Alò, ni an kèsyon mwen oubliyé pozé'w. Èske ou sé an moun ki viv a lépòk, sa té ka fèt anpil, é sé té konsa. Èske ou viv fè manjé anlè téson, chabon bwa, lo bagay-tala, dan lé vyé fé tou nwè a? Wi, mwen ka di sa toulé jou. Si yo té ka vann téson an Frans, sé sa, anlè sa an té fè manjé mwen. Mwen, sé lè mwen kay an Matinik ou an Gwadloup, nou ka fè manjé anlè téson. Mwen konnèt sa, manman mwen fè soup ariko, machin, graten. Ka oubliyé founo a, yo, anba sann-lan la, tousa, yo ka kouvè, yo té ka fè gato, tousa, en. Moun pa té ni fou. Sé té a la sann, gato a la sann, mé sé pa sann-lan ki té an gato a. Wi, toutafè, toutafè, wi, toutafè. Ében, yo ka chofé'y, é apré, té ni an jan dè mòso zenk, yo ka mété gato a, épi yo ka mété anlè'y, épi gato a té ka kuit, konsidiré sé an gato a la pwèl. Wè, wè, toutafè, wè, toutafè, wè. É sé té konsa moun té ka fè pen dou, kan yo ka di'w bonbon, sé gwo gato do bonbé a la, yo ka kriyé sa bonbon. Wi. Mé aktyèlman, yo ka kriyé sa ti gato. Yo ka kriyé sa gwo gato osi, non? Pa bagay ki an gwo la, lè ou té ka manjé la. Ah non, gwo gato, sé pa. Ében, antouka, franchman, wè. É an Matinik, yo ka kriyé sa bonbon, mé an Gwadloup, yo ka kriyé dokoun. Ah, dakò. Dokoun, sé sa, wi, dakò. Dokoun. Ok. Paske i plat anba, épi i bonbé konsa. Wi, sé sa, sé sa, sé sa. Vwala. É délè yo ka mété an ti bonbon anlè, yo ka mété an ti koko. Séché, wi, dakò, dakò. Alò, ki té ké mésaj ou pou tout sa ki ka gadé, tout moun di nouvèl jénérasyon-tala nou ka viv la, ki ka gadé ti émisyon-tala man ka patajé épi'w la, épi plézi, plézi, piske man ka vini abrevé kò mwen di konésans, di tout sa ou ka patajé épi mwen, épi tout sa ki ka gadé. Ki té ké mésaj ou pou tout ti moun-tala ka gadé émisyon-tala? Ében, mésaj mwen pou zòt, chè manman, chè papa, gran matant, gran tonton, si zòt la, tjenbé laba, mennen bak-la, la pou zòt mennen'y lan, lasous, lakonésans, épi sitou lonè épi rèspé. Aprann tjanm a zòt rété an plas li é atann, di yo atann lè yo pozé zòt kèsyon pou zòt vini réponn. Mé sé pa tjanmay-la ki pou dirijé lavi zòt. Lakay nou, mwen pa konnèt lanfan wa, mwen pa konnèt prens épi prensès. Paske tout moun té ka lévé pou ay chayé dlo, tout moun té ka tiré planché. Alò sé sa pou zòt aprann yich zòt. Monté an bouton, réprizé an chosèt. En? É aprann sé jenn fi-a koud osi. En? É penyen tèt yo, pa mété sé kas-la yo ka mété an tèt yo a la. Mwen, mwen pa ni ayen pou mwen di zòt, mwen pa ni lison pou fè ba zòt, mé mwen ka di zòt mwen risivwè an édikasyon, mwen ka tyenn li jiska mentnan. É mwen ka di zòt bòn chans, bon kouraj, é tjenbé byen sé yich zòt la pou yo pa kay pran kouto pou planté dòt. Vwala. É mwen ka di zòt bon kouraj. Antouka, mésaj-la pasé, i byen pasé. Wi. Épi mwen ka pansé ke tout moun-lan ki té ka gadé ti rèpòtaj-tala, ti émisyon-tala, kanmenm, pasé an bon ti moman. Mwen, sa fè mwen plézi, piske ni tèlman bagay, ni tèlman bagay mwen té ka anvi mandé'w, mé mwen kay kanmenm pozé'w dé ti kèsyon, san two ritjé nou, mwen kay pozé'w dé ti kèsyon kanmenm. Nou tann, pa nou, mwen tann palé osi lontan di... Alò, sa délika, sa man kay mandé'w la, mé kon man ka di'w, sé ransényé man ransényé mwen, si ou pé réponn mwen, ou ka réponn mwen. Man tann palé di, man kay pran an ka trè èksèpsyonèl. Pa ègzanp, lé péchè. Yo ka di'w lè lé péchè té ka pati an lanmè, lé péchè té ka sinyé dé pak épi dyab lanmè, piske moun-lan man ransényé mwen an, man ka di konsa ke kisa ki dyab lanmè, piske man mandé moun-tala èske sirèn lanmè ka ègzisté, moun-tala di mwen wi, sé sa ki dyab lanmè a. É yo ka di'w lè péchè-a sinyé an pak, épi ni an lè, pi i pé pa mété pyé an dlo, é fo pa menm yich li mété pyé an dlo. É yo ka di mwen ke ni sirèn lanmè ki ja vini anlè rivaj mandé ba moun. Byen, sa sé trè pèplèks é konplèks. Sa ka rimonté dépi listwa antik. Wi. D'Ulysse é tousa. Sèt, ni sirèn ka ègzisté. Mé mwen ka pansé ni ou, ni mwen, ni Jean-François pa janmen wè sirèn. Wi. Mé sé té pa dé pak, sé té dé zowa yo té ka mandé pwotèksyon pou yo té sa alé chèché pwason, pou yo nouri fanmi yo é dòt pèsonn. Dakò? Pour nourrir la famille et tout cela. Excusez-moi, mesdames et messieurs. Oui. Bien, il y avait pas de diable, quoi que ce soit. Sé té jis an pwotèksyon, yo té ka louwé le Seigneur, yo té ka mandé Bondyé gras de kalmé lanmè-a, sé li ki fè lanmè-a épi pwason ki ka twouvé adan an. Donk, lé pèsonn, mwen toujou la pou, tu vois, mettre des choses dans la tête des autres et tout ça. Mé si moun-lan palé'w di dyab, sa sé li. Mé mwen, mwen pa konnèt dyab. Paskè granmanman mwen toujou di, tout sa ou ka fè, mété'y an lanmen du Créateur. Voilà. C'est tout ce que je peux te répondre. Dakò. Alò, talè, ou té ka palé mwen di, ou palé mwen di osi, lè nou palé di ben épi fèy bwa, ou palé nou di vodou. Sé vré ke souvan nou ka tann palé di vodou. Vodou, sé kisa ègzaktèman? Piske man tann di sa té ka fèt, sé bagay ki té ka fèt lontan, lontan, menm jiska aktyèlman. Mé sa ka fèt aktyèlman. Mé vodou, sé kisa ègzaktèman? Bon, le vodou, sa ka vini dépi le veau d'or, lè Moyiz monté sou le mont Sinaï pou i té pran la table des 10 commandements. É sé moun-lan té fè an veau d'or. Yo pran lajan, yo pran tout bagay, yo machin, yo dansé, yo fòniké, excusez-moi, messieurs et mesdames, et tout cela. É sé de la sa ka vini. Mé yo entwovèti. Dakò. Wè. Yo ka pran san'w, yo ka pran bagay ou é tou, pou fè tou sa yo pé. Alò, le vodou, sa vé di fo fè an sakrifis, épi an animal, an vo, é tou sa. Mé wi. Sakrifis-la, sé kisa? Tjwé'y? Wi, le tuer é ba san, wè. Dakò. Mé ou di mwen an mo la, fòniké a, sé kisa? Ében, sé moun-lan té ka mété kò yo an rit é tou sa, nonm é fanm ka fè dé choz pa trè katolik é tou. Ah bon? Wi, wi. Alò, donk, sé té sa. Mé pa katolik la, sé té kisa? Monsieur Claude, s'il vous plaît, pa katolik. Non. Jean-François Cabot. Ben oui. Alors, oui. Alors, bon, évidemment, il y avait des rapports entre les hommes et les femmes. Ah, dakò, sé sa, dakò, voilà. OK. Sé pou mwen pa mò kouyon, mwen ka mandé sa. Ében, voilà. Dakò. Ében, mwen ka di'w sa. É aktyèlman, sa ka fèt toujou an Ayiti. Ah bon? Wi. Dakò. Sa ka fèt toujou an Ayiti pou sètèn gras ou sètèn choz, pou avoir des biens, des tas de choses, quoi. Dakò. Voilà. Dakò. Mais sinon, ni bokou d'infòmasion, ni bibliotèk spésial pou sa, hein. Ah bon? Wi, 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 wi. Dakò. Wè. OK. Ében, antouka, Christa, de ton prénom de d'animatrice, de grande animatrice avec une culture bien fournie, une connaissance bien chargée. Antouka, sa ka fè mwen vréman plézi. Mwen espéré ke nou ké ni tan viré wè nou pou nou palé davantaj. Ben oui, absolument, il y a pas de souci. Pou èspliké mwen dòt bagay. Oui, oui, absolument. Si mon ami ici présent veut bien de... Gadé, gadé. Il y a pas de souci, il y a pas de souci. Donk, mwen espéré ke nou ké ni tan viré wè nou pou nou pasé an ti moman trè agréyab. Wi. Sa ka vréman fè mwen plézi. Mwen espéré ke zòt ki ka gadé télé-a, zòt ki ka gadé ti émision-tala, sa vréman, vréman entérésé zòt, plè zòt. Nou pa kay tjenbé Christa two lontan, piske kòm i ni anlo bagay pou di nou, nou kay viré fè an lòt émision épi sé an ti madanm ki trè senpa, ki mwen rankontré, ki mwen té konnèt dépi trè lontan, nou pa wè nou pandan an bon ti moman, mé mwen trè kontan ki nou viré twouvé nou, Bondyé fè ke nou viré twouvé nou anlè menm chimen-an. Épi, piske nou sav ke Christa, ou fè anlo bagay osi, animatris radyo, ou fè anlo bagay. Wi, Tropiques, pendant 14 ans. Donk, ou ni anlo bagay. C'est là que j'ai connu mon cher ami Jean-François. Épi, et tout cela, beaucoup de choses. Et puis après, Espace FM aussi. Wi, anlo bagay pou di nou. Antouka, mwen ka pwofité, épi kòm ou ka palé nou di Jean-François, donk, le patron de Télé Antilles, mwen ka pwofité pou mwen lansé an bèl ti koukou, fòs épi kouraj, ba télévizion-tala, Télé Antilles, notre télévision de proximité, comme je le dis assez souvent. An bèl fòs osi ba l'autre partenaire, Espace FM, et puis l'Ange Exotique. Je vous remercie toutes et tous de nous avoir consacré du temps. Sa ka fè mwen vréman plézi, antouka, di patajé ti moman-tala épi zòt. Et que, Christa, tu aurais eu un petit mot, le mot de la fin, à partager avec tous ceux qui nous regardent. Kisa ou té ké di yo? Paske ti émision-tala bèl kanmenm, en. Wi, trè, trè, tèlman byen la, ou pa menm anvi pati. Oui, le mot de la fin. Je réitère les mots, une fois ce que j'ai dit. Les chers parents, Gwadloupéyen, Matinitjé, Gwiyanè, zòt tout ki la. Man ka di zòt dè tanzantan, man ka di, sé pa flaté man ka flaté, kouté émisyon Jean-François. Kouté émisyon Jean-François, paskè sé bon bagay i ka di. Sé pou zòt pa komèt érè, pou yich zòt pa ka trennen an lari-a, konsidiré sé sak poubèl yo mété déwò pou lé déchétri vini chèché. Ok, antouka, mésaj-la pasé, bèl pasaj. Man ka rimèsyé zòt anpil. Man ka èspéré ti émisyon-tala plè zòt, sé pa prèmyé-a, sé pé ké dènyé-a. Nou ka viré twouvé nou trè, trè, trè byento, épi poukwa pa, épi Christa. Voilà, merci, à très bientôt. Merci beaucoup de votre écoute. À bientôt. Attends, reste là, bouge pas.